tragic loss of our 12 souls in the road accident of Hasekgope has plunged our province of Limpopo into sorrow. Ancwatyiwe ngaxeshanye namhlanje amaxhoba ali-12 nawaphulukana nobomi bawo ngecawa kwingozi eyenzeka eLimpopo. Ladies and gentlemen, give me an opportunity to present to you Mr. Xolani Khumalo. Iqela le-Action SA libhengeze lowo ungumbhexeshi wenkqubo kamabonakude ethi sizokuthola uXolani Khumalo njengomgqatswa walo kwisikhundla sokuba ngusodolophu eKurhuleni ngelungiselelo unyulo lomasipala lonyaka ozayo. Sinamkele kwindaba zethu andamendodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Ancwatywe ngaxeshanye amaxhoba ali-12 aphulukana nobomi bawo ngecawa kwingozi eyenzeke eLimpopo. Amaxhoba asweleke kwingozi ebandakanya iteksi nezigadla ezimbini kuhola wendlela R81 ngethuba evele enkonzweni eSolomon Dale esingise eGiyani. Abasemagunyeni ekuhlaleni babongoza urhulumente kazwelonke ukuba angenelele ancedise ekuphuculweni kwale ndlela ekwenzeke kuyo ingozi. Iziphathamandla zigxeke ububi bendlela ekwenzeka kuyo ingozi yasuba 12 lemiphefumlo eLimpopo. Sikwahlwaba ikhwelo ke kurhulumente kazwelonke ukuba angenelele. This tragedy has cost us a lot, and we think as a government locally that the national must intervene on that road to come with contingency plan to make sure that we keep this accident that keep on happening on that road. Kananjalo zivakalisa ukubaluleka kokubonakala kwamapolisa ezindleleni ukuqinisekisa okokuba abaqhubi bayayithobela imithetho yendlela. The visibility of traffic officers on our road is very much important to make sure that we as the citizens, we abide to all the rules of the roads, because speeding sometimes is what is costing us life. Umbutho weteksi Santako kule ndawo uvakalisa ukudana ngesehlo sahlele iintsapho zamaxhoba. Sinentloni asazi ukuba masithini okanye sinithuthuzele sithini. Sidanile ngoba aba bantu bebesithembile isithuthi sethu, sibathanda nabo besithanda, kodwa ke okwenzekileyo kwenzekile. Kambe amalungu entsapho athi kusenzima ukuyamkela le meko. We are trying to process everything at this very moment, but at the very same time it is very painful, but we are trying to cope. Inkulu baphathiswa iphondo laseLimpopo uPhophi Ramathuba uthe intlungu eviwa zintsapho ezilahlekelwe ngamalungu azo linxeba lephondo liphela. The tragic loss of our 12 souls in the road accident of Hasekgope has plunged our province of Limpopo into sorrow. Our faces reflect a shared mourning and our hearts ache alongside the families affected by this unimaginable tragedy. Usonge intetho yakho kaRamathuba ngelithi eyona nto ibuhlungu ngamandla kuqala inyanga yezothutho emva kwesi sithonga sokuphulukana nemiphefumlo engaphaya kwe10 endleleni. Imiphefumlo yabo iphumle ngoxolo. Usapho lalowo ebengunozakuzaku weli kwelaseFrance umnumzana Nathi Mthethwa lunqinile kuba lusifumene isertificate esingqina ukusweleka kwakhe, kodwa nangona kunjalo umzimba wakhe abakawufumani nanjengoko kusalindwe iziphumo zoqhaqho mzimba. Ukanti iqela le-ANC likwamkela ukuthunyelwa kwamapolisa eli ukuya kuncedisa uphando kwelaseFrance ngelixa abahlobo abasenyongweni bakamfi uNathi Mthethwa besithi basothukile zezindaba zokusweleka kwakhe kwaye kusenzima ukuzamkela. Emva kwesehlo sokusweleka ngesiquphe kwalowo ebengunozakuzaku weli eFrance umnumzana Nathi Mthethwa, usapho belulinde ukukhutshwa kweempepha ezisisiqinisekiso soku, i-death certificate, nekhutshiweyo ke namhlanje.
I'm told that the death certificate was issued within the last few hours. I'm not sure exactly when, but that is certainly something that the family has been eagerly coveting. They'd hoped they were going to get it a couple of days ago. There were technical delays in releasing the death certificate, but they do now have it in their possession, which is the beginning of the process that will allow them to repatriate Ambassador Nathi Mthethwa's remains to South Africa. Kanti umhlobo omkhulu kaMnumzana Nathi Mthethwa ukhe wazityanda igila nonondaba namhlanje evakalisa inhlungu yakhe ngokushiywa ngumhlobo wakhe ngephanyazo. His death ambushed us all, and whilst we feel the pain, I always think of the pain that Phili, his wife, my dearest sister, is feeling. Lokangema uhambise wathi kungumnqweno wakhe ukuba uluntu luvumele umthetho udlala indima yawo ngendlela athe wasuleka ngayo umhlobo wakhe. I wouldn't want to, perhaps join the conspiracy theories out there. It won't help. I would, because I'm in a situation that I don't even believe today that Nathi is no more. So I would appreciate that perhaps we wait until the right time. Kusenjalo iqela le-ANC lisichasile isigqibo sokuthunyelwa kwabomthetho beli loMzantsi Afrika eFrance ukuzama ukuncedisana nabasemagunyeni kweliya ekwagxininisa ukuba kubalulekile ukufunyanwa kwempendulo ngakumbi xa unozakuzaku esweleke phantsi kwezi meko. We welcome SAPS sending a team to France to lose an ambassador, even if it was not Nathi, any ambassador. In those circumstances that have been explained in the public, it shouldn't be something that we take lightly as a country. Kungoku nje umzimba womfi uNathi Mthethwa usagciniwe kwimotuary eFrance nanjengoko kulindeleke ukuba usapho luyokuthatha umphefumlo wakhe kwindawo yexhwayelo. Umbutho we-Action SA namhlanje ubhengeze ngokusesikweni umgqatswa wayo wesikhundla sobusodolophu kumasipala waseKuruleni kumsithi ubanjelwe eThembisa. Umsasazi wenkqubo kamabonakude ethi Sizokuthola uXolani Khumalo ubhengezwe njengomgqatswa we-Action SA kwisikhundla sobusodolophu eKuruleni. Inkokheli yalo mbutho uHerman Mashaba uthi injongo zabo kukubuyisa isidima sesisixeko ngokwenza umsebenzi ofana nqwa nalowo oqhutywa ngusodolophu waseTshwane uGqirha Nasiphi Moya. Umgqatswa we-Action SA uXolani Khumalo uthi xa enokuvotelwa njengosodolophu waseKuruleni uza kuqhubeka nomsebenzi asele uqalile ukuqubisana nomkhambathi weziyobisi. Ukuthethe oku emva kokubhengezwa njengoyena mgqatswa wentando yesininzi kulo mbutho namhlanje. The greatest criminals are not hiding in shadows. The greatest criminals are in government offices. From the ANC to the DA and their so-called TNU. Xeshikweni usodolophu wesixeko saseTshwane uGqirha Nasiphi Moya ekhuthazela umgqatswa okokuba ze akhokhele ngobuchule kwesi sikhundla. Please lead people of Ekurhuleni with love. Love them first. Go to their communities, understand how they live, so that you can report your conscience. When you decide not to do something about it, you would have reported your conscience that I'm not doing anything, even though I see people are dying, people are struggling. But more than anything, don't divide the people of this country. Unite them and believe that this country has the future. Inkokheli ye-Action SA uHerman Mashaba uthi imibutho efuna ukusebenzisana nabo yamkelekile kodwa kubalulekile ukuba izinikele ekulweni norhwaphilizo. Let's commit upfront in writing to society that cases of corruption, if ever uncovered, no one must cover for anyone, because Action SA will never cover corruption for anyone, and we don't want anyone to cover for us. Thirdly and lastly, which is also very important, we want political parties that must work with us. We have to really embark on a mass deportation of illegal foreigners.
Uhlabele Mgama esithi lo mbutho awunalo igumbi lohlohlesabo. Unikezelo lwamanzi luphazamisekile kwilali ezingaphezulu kwama-90 eBushbuck Ridge kwiphondo laseMpumalanga ngenxa yokonakaliswa kweziseko ezingundoqo zamanzi. Umasipala wale ndawo uthi kunyanzelekile ukuba achithe izigidi zeerandi ukulungisa umonakalo njengoko ukubiwa kweentambo kunye nokonakaliswa kombhobho omkhulu wamanzi kusenzeka rhoqo. Isiganeko samvanje senzeke eMkhuhlu ngaphandle kwaseHazyview. Lesimo sekuyinto levame kakhulu etiteshini letidvonsa tiphindze tihlande emanti endzaweni yaseBushbuck Ridge eMpumalanga. Basolwa bangene ngendlovu yangena kulesiteshi lesihlanda emanti bantshontsha tindzambo tagezi. The problem is it's serious. If you look at the area where we are, the people came in here and vandalized almost all the panels, electric panels, wherein the pumps are connected. So they completely made this infrastructure not to function at all, thereby affecting the supply of water to the communities of Bushbuck Ridge that gets water from Hoshani Waterworks. Here we are talking about almost 97 villages, wherein if we can talk about the numbers of the community members that benefit from this infrastructure, we can count to almost 150,000 community members that were affected by the vandalism of this infrastructure. Takhamuti letitsikametekile titsi labendi balokubi kufuna bajeziswe matima. Lokho kuntshintshwa kemakhebulu kusiphazamisa ngoba mandi asawatholi kahle, mandi akasaphumi kahle, and siyacela labantu batshontsha amakhebulu hayibo basibulala ngokuthi mandi asiwatholi. Thina siyahlukumezeka ukuthi basitshontshela amakhebulu and mandi asiwatholi kahle. Ngalana siyapheka la kaMathembisi fast food sesiyahlupheka ngemandi, kumele siwalandzele ndathi enjinini sekunenzaba nje. Cela laba sitshontshela amakhebulu bangasaphindi basitshontshele amakhebulu. Macho uthi imsebenzi abawutholi abahambe boyenda amaplan lawanye. Masipala waseBushbuck Ridge uthi sewuphoceleleke ukuthi aqinise tekuphepha kuletiteshi tekuhlanda emanti njengoba tiya ngekwanza tehlakalo letifana naleti. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela eMkhuhlu eBushbuck Ridge Mpumalanga. KBC Africa inika ulutsha inyweba yokubonisa ngezakhono zalo nezakuthi zizise inguqu nezisombululo kwingxaki ezahlukeneyo. Olukhuphiswano injongo yalo kukuphembelela intshisakalo yezobuchwepheshe kulutsha nokuluxhobisa ngezakhono kumacandelo awohlukeneyo. Umdidiyeli weendaba zethu Stheliswa Bheja ubenodliwano-ndlebe negosa lezonxibelelwano lwenkampani iKBC Africa ukufumana iinkcukacha ezithe vetshe ngolukhuphiswano. iKBC Africa kwilinge layo lokwenza uphando oluntsonkothileyo ludibanise abaphandi abali-17 abazimeleyo kunye namaziko asuka kwilizwekazi liphela ukuze ahlole ukuba icandelo elingenzi ngeniso linegalelo njani ekudaleni amathuba engqesho anentsingiselo kubantu abatsha. Igosa lezonxibelelwano uNtando Hoza uyanaba. UKBC yi-center ese-Wits University within i-Wits Business School, focusing on African philanthropy and social investment. So most of our research is across Africa with 17 countries that are covered in these research reports. Amaqela avela kwilizwekazi lonke lase-Afrika ayamenywa ukuba afake isicelo sokuvelisa owona mxholo we-digital ubalaseleyo ukwenza iziphumo zophando zibe nomdla kwaye zenze kube lula ukufikelela kubantu abatsha kwi-Afrika iphela. Since it's about youth, it's about South African youth, how about we take le research sise kwaba bantu ingabo bayithena bona into a creative content, so eventually it can reach policy makers, government, and also it can reach corporate as well. Loka Hoza uthi ibhaso lemali elinganiselwa kwi-$128,000 lizakwabelwa abaphumeleleyo kwimimandla emine yase-Afrika ngokulinganayo. Indawo nganye ifumane isixa-mali se-$32,000.
Winners zethu across all these 4 African regions azizofumana $32,000 qha for create le research into a creative content. Kubo izaba yiyo ne chance yokuba basebenze nathi ke ngoku and bafumane opportunity yo presenter umsebenzi wethu nowabo kwi-African forums. Olukhuphiswano luvulwe ngomhla we-19 kuSeptemba kwaye luza kuvalwa ngomhla we-15 kuOktobha. Abaphumeleleyo baza kubhengezwa ngomhla wama-30 kweMeyo kulo nyaka. Abantu abatsha abangathanda ukuthatha inxaxheba kolukhuphiswano bangandwendwela iwebhusayithi yabo ethi www.capsi.co.za. Kamnandi mawethu.